Mana, Bang? Cuma ada dua tuh. Buset, masih ada lagi, Bang. Masih ada lagi, Bang? Masih. Oke, keluarin dong, Bang. Nih, ayo keluarin dah. Eh bang, saya juga punya, Bang. Batu siang-siang lari meleleh. Sakti dia kayaknya. Bukan, batu es. Batu es. Bener lah batu es. Eh bang, kalau tahu itu warisan dari mana? Kalau ayah dari sana. Gak segampang itu, Bang, ya dimulaiin. Gampang, Bang. Caranya bikin tali tangan di badan lu. Terus ngapain? Bulu tali. Ada layangan. Bang, pada bikin begini. Oh, panasan saya. Eh bang, saya kira aku jadi merah. Abang jadi merah. Mau tahu tuh, Bang, hari ini udah berantem. Saya jadiin, Bang. Kita dikatain panjang. Emang bener sih, Bang, lu panjang. Yang dua, ada 50. Kawan, Bang. Liatin tuh, Bang, jawara gua main golek. Beneran. Buset, jadi ulang tahun, Bang. Bang, ya kalau bukannya apa ya, Bang? Ya? Apa, Bang? Belum makan. Buset, belum makan. Iya, belum makan. Pantesan lemes banget. Oke. Gimana, Bang, tuh jawara lu jatuh tuh, Bang? Lah, masih ada lagi, Bang. Keluarin dah, Bang. Masih ada lagi, Bang. Dari mana bang jawara yang sayur baik? Ini bang lawan gua. Iya. Bang ada lagi. Kagak ada. Hitam banget. Berarti, Bang, berarti. Eh bang, gua itu manis daripada lu. Tempelan. Eh, Bang, mendingan dia ya. Tompel-tompel juga putih, Bang. Lah, mendingan dia hitam itu manis kayak Buset, mendingan dia. Mendingan dia lah. Lah, mendingan dia. Mendingan dia. Lah, mendingan dia. Mendingan dia. Mendingan dia. Mendingan dia. Kan itu berantem dia ya? Iya, Kenapa duduk? Berantem. Habis mah lecet sih. Cepet lecet baru gua. Udah gua kalah aja kalau sama Kompi, Bang. Udah lawan tuh. Udah. Lawan. Eh bang, lu berani bang masih sama gua bang? Berani. Eh bang, jangankan lu. Cangcing eh babe lu suruh kemari. Mau ngapain? Suruh kemari. Lu mau ngapain? Suruh kemari. Mau ngapain? Pinjem duit. Gua minjem duit lah lu. Ini kita anjingnya baik. Emang lu ada berapa bang? Dia betul main doang dua ya. Eh. Eh bang, gua bilangin bang sama lu. Kemarin rumah gua habis banjurin. Rumah gedongan. Bukan. Rumah kos-kosan. Bukan. Rumah kontrakan. Bukan. Rumah keong. Rumah keong, Bang. Eh bang, lu begitu aja sombong. Kemarin orang gua gebukin diem aja. Bang, sakti banget kayaknya dia. Belajar ilmu apaan, Bang? Belajar ilmu rawa rontek. Bukan. Ilmu dalam. Bukan. Habisnya ilmu pengetahuan awam. Ilmu Keluarin bang. Epan kencing pinggiran tembok, beli meninjau pakai duit gobangan. Lantaran jago aku kencing ke tembok, lalu hijau pada kondangan. Buset, kalau itu pada lu kantong.